Bio sílim sé díríb bíon anseo ag léamh riint scéalta nuaíochta as America don 10 ní bheithh 2020. Gos bainion mór fictiúr an léiniob le sochrid ir dar benam George Floyd dún wariú go neamhrócaireach in Minneapolis. Cuileú I Texas agus tugadh neart clúdach don tochraid ar a telefíse agus ar nidilín. Agus siad a chonig muid fictar sin ná locht na sochraide ina measc a ghriffúr. Cháin siad san brúdúlacht a bháis, agus a ceartach có, agus rinneú go leor éilih ar cheart dó ag an tochraid ceann. Cearcadúr. Fanní méile sé scéal sin ar feadh nóid, mar is sil do chách faoi seo tar sin I hiorthóthail America faoi láthair mar gheall ar bhás George Floyd. Tá New York Times an seo beanú ar an rud seo mar rud politiúil. Tá an cheist seo faoi bhrúdúlacht na bólíní ag teacht a níor dua ar thaobh chuoch an pháirtí phoblachtánnaí. Agus dá réir ní higgin an pártí sin bhuille agus coch an phobal. Agus tá sé seo ag chorpháirtí úd ar gosint. Díolann tá an pártí seo fearir á díol féin ar fada mar an pártí dlí agus reachta. Ach mar sé tá sé chortha bhain agus mewn phobal America I garú go chan tapa I dhé pólíní. Agus tan airú dearcu seo, an tairú méin agus aigna seo, bhfuil bhíos agam go raibh sé ag teacht fada. Cé go raibh daoine tomáint timpeall agus gramán ar a gár rá tá measacham na pólíní bla bla bla. Ba léir go raibh na pólíní ag éirí beag an in ró chúchtach. Agus buléir go raibh pobal America dá réir ag éirí feiteach a dtíobh na pólíní. Agus táthar gíchas níos. Well, tá poblachtánaí sa chógáil chortha dá drúr mar gheall ar an bán súil seo díochtaí thuairte I dtíobh, well, ón phobal a thuairt tacaíocht don ghlúiseacht ag géanamh aithrithe I bólínach na America. Agus dá réir na poblachtánaí ag strachaid freagairt rathaíochta nó freagairt parlamente aimseo.
mar sin tá well bhhain níos mó na poblachtánaid na déanmhaí ag chomhtháthú timp na ceiste seo. Ní second ce chodáidir agus bheits an cumasc seo inar an scéil ach tá sé tháinig. Well, mar a fachas sna meáin tá agóidí leannacht raí fudmheireachta agus hála ceann I Buffalo le déanaí agus an rud bheasa tháinig as seo ná an taifid de cheannair seasamh na sráide agus na pólíní á móla choláide sin go hitse an talamh agus go bhfuil sé chloigeann an a tala agus gur cad é an term atá imneachar Gan mé lag. Sin é fágú gan orlóir é an talamh agus é chu fola. Nes cúd é lecht do ráim bhaid seo sé. Well, chuús na ospidéala agus gortaíú go handana é ach níos measa cud a hála lá na gcónaí sin ná gur chuir an tuachtarán gilc amach á chlómhile agus an tarint mí chlóir agus ag rá dar leis go rá an sean ar liginte beléir nach rá agus ba chrochúnas eile é seo go bhfuil an tríide a casa I le pólíní tá fergan dam ar chuoine I le an chuí in á dhealail na pólíní le snéir seo. Ok, well, tá rint fostathe ag áfráid postanna do chuoine I dtithe altramis ceir go leor ach ní mór má tá postweit I dteach altramis tástáil chorónvírus áil faoi rós I teachtain agus tá rint déanana tithe altramis seo ag éileh gunnaíocht na haibrithe as an tástáil. Ní bhór is tíreoir ceart ón rialtas go fóil. Níl feite bheith a chomhairle neamhan trífa. Ok, sin méid. Rachamid, fanmid Americeáir dús tá áras agus míhainín go forlehan Georgia faoi láthair mar gheall réamh háchain an stát sin. Chuireú an córas bhótála thar achhain agus hebláán cuid bhaith na réamhthóchain sa stát sin agus táthar beanúir seo mar sort réamhtheachta túr den bhéide bheith sa tálam nuair nuair a hálós an táchan na gceart a Georgia Minnesota. Ceir go leor. Well, níl go maith agus tá go hulk sa Bhrasaíl áit de bhfuil Trump Mheiriceá heas tofa mar uachtarán.
So tá tá na scanil timppel méadú agus idir an dálín ceir tá séisna tuairt le fis go bhfuil aram na Brasília ag roi rialtas sa gháil arás sa tír sin. Idir an dálín tá sésin tar éis áirdathe a thabhairt dá rialtas gan an ráta bháis sa Brasília chomhair a bhí gceart. Agus cuireadh an cheist go leog go dtí cuairteochtach na Brasília a thug le fios gur bhéigean do rialtas Bolsonaro chomhair ceart dhéanam. Ceart go leor tá níos agam bullying polítíochtaí fíorta seo ach feicim scéal seo faoi fíoch béarnóid in Alaska agus mar atá an teachbán é féin ag tuairt ceada do órbheart melta béir agus bhfuil donuts agad amach chun iad íoch. Saoil sin ar bhiú an cloigeann nach chorós cían de hinine agus é maratha agat le donut. Ní fíoch é sin. Well, tá Anthony Fauci ag táil leis go fóil, deir sé nach bhfuil deire le feiceáil agus nach mai deire leis an pandéim seo le tam. Go leor. Agus os rud é nach bhfuil deire le feiceáil, céir tarsúla locht aclaíocht na tíre ach ag ceannach tromán rud gaman leis gur tromán clúsach tas agat na tromán seo bhfuil clúsa acha ar féidir éta ordú agus ísliú. Agus ní féidir iad cheannach go níos mó, tá si leog díalt amach. Hey. Tá bis náir cheart cóis a bheith cleachta. Mar os rud é gur leis an ionáil is mó táthraigh scapa an víris ní cheart a bhí do dhaoine bheith canna a ggóúidir a chéile mar diltaí an vírus a thulacha as an air. So tá sé tá buil príochaláin i Ghana farir. Ok, Cair déir na cólacht í seachad a bí. Deir siadsan go bhfuil na bíalanna ag fannacht i ngó mar dhealra. Ach tá na gnónaí rá go bhfuil na gnónaí seachata seo ag Dorgaríis. Diúga, banú, cleacha. Buí cleacha an terma bhí chun na cólacht í seachata seo ag cleacha na bíalanna. Well, cinn fágad na bíalanna an úsáid mar sin. Céhé Roderick Sewell, ní is agam ach bhí sé le bheith le páirte sna Paralympics i Tokyo 2021 agus mar geall ar brandéim is dócha tá si éis riint míonna breise tréála áil anas go goidir sé isteach ar gásport seachas ceann amháin sna Paralympics bailú ír. Ok, riint focail chnámh haram le déanaí. Taismach duine tá híos faoi a deisme. nó éhí nóir a thugann tú éitheach os chlór cuairte.
or san an áragus airloch beart sin vegum asnaf sem kin fa beschrief me asnaf sis maar soch komport se lokkel sin lehedoch sin go lehedoch Féivecht tá féivecht dat me vader. Coolride iergoel lechtlich. Dus heel pokkel den triekien sin tá beter beganin echt om na lechtlich. Dat se a goeie wil lechtlich se de heet jo kennen te de hele. Njef gaat do X. Hoog an páiste an milseán njef gaat da hismehoor. Rechtes. An rechtes agus dlitsenas door meer. Siet hongerig. Moeilgloesig is dan een moeilgloesig agus oeskante. Brengt het sin begrijpen. Een soort nooidaard in de oeskante nog meer. Mee, zoals in laan torwacht, sin talf vee naar hamper. Kelly, wat a Kelly? Nur op current brother Cal. Forálach. Rátis forálach. Rátis ag towards ráway stocha. Oké, sin beskeelte, sin akkurat agus sin dere an na horáide seo. Tásúla gom go mis a kaintli chéle ris salwad, het an dálín gyn rat dé orf guléir. Slántan.